Mutegeri mwende wa Baite TV, iji ni thoko ya Kathita, aria antu bombire kwithirwa bakirigwa ni thina, bararigwa ni thina yongwa, ni nyuma ya kwithirwa antu baba batitikairua gutandika mathaa jangi, bo bejaga kurugura biashara yao ithaene ria thaa 11. O ntuku cionthe batitikirua gutandika kuri o. Thaa iji ugategera nukwona ni nandi antu bagutandika, na riria bagutandika antu irio baanite. Kiuria gikinene, igita riri ni igita riria kwina mathina jamaingi, mathina ja corona, mathina ja biashara kwithirwa yurite. Indi kiuria kiria tukumba kwithirwa tugiciuria ni atia ri muntu akerwa arite ngugi yawe, biashara ewe, thaa 11? Antu baba bari gwitikirwa kurita ngugi yao rukiri thaa 1, ja bangi bari kwithirwa bakionaga gantu kao ga kuruma. Indi igitene riri, igita riari na mathina, igita ria mbajua cia corona, gutikwoneka kubugi antu kwirwa batandike thaa 11, ni babuite kwithirwa bakiegwa kanya bagatandika ja bangi, niuntu ona kinya bo ni aciari, na no bagukurukira jaria bangi bagukurukira. Meru guti sheria ya kurita ngugi uria antu babati kwithira betethagua. Antu aba kuthulumigwa. Antu ba Meru ba biashara bakuthulumigwa. Nontu babati kwithira bakirita biashara umwe na biashara bangi kuma thaa 2 mwanka thaa cia ugoro. Indi riria bagwikirwa mathaa, uu ikuuga aana bao ka bakumia. Na riria bekirwa mathaa ibakuriua ikanju ni kuja ubarigia? Ikanju ni ubarigia. Uu ikuinyirwe na uni ndiuga Meru itikari ya Kenya iri. Meru ikari ya ka iri uu Somaliland kana nthi ingi. Nontu ndiona antu ba Meru ndi umwe biashara banini, ka tukuinyirua. Okay. Biashara ya kurugura thaa 11, takethongi mono. Indi ikaringana na igiita riria ririo na naara kuri antu aba babati utengerwa, na ara babati kuthwa bari bakarugura rukiri bakaumba kwendia ntuku yonthe. Ii. Na ino antu baba barenda kuthwa bari aja uju nandi bakaingirwa bakaja kuja kwona batiumba kuthithia ungi, nonga bathithirie uu mathaa jaja. Atutetheka thaa iji, lakini abati gutetheka gukurukira kaunti ijukitie kanya kabanga. Okay. Uria womba gutetheka. Haya. Nafungua saa hii kwa sababu kulingana na masharti ya kanso, inabidi tufuate sheria. Sheria inasema tufungue kazi saa 10, saa 11 hapo hivi. Saa 10, saa 11. Wanatulipisha 2020 hapo jioni. Lakini kanso ikikupata kama masaa bado tena inakubebea vitu inaendelea. Na jau ukwigua mutegeri mwende, niu nandi antu bakumba kwithirwa gugikara, na wategera nukwona ni mathaa jaria bomba kwithirwa bakirugura. Uu ni ja kuuga mathaene ja rukiri batitikirua kwithirwa bakiendia, nwanga mathaene jaja ja kiugoro, o riria riongwa bakumba kwithirwa bakilalamika, na jau warikia kwithirwa ukiigua mwario warikia kwaria, akiugaga iji ikari ja Somaliland, niuntu ni no gutina sheria. Niguni MC Mwitonga nkureterete kuma mutindo wa jwa Kang'ang'i.